pasá nos a kuminsá e proyekto di desperdisio mas ku 20 aña pasá. Poko poko e a krese te ku na 2010 nos a pone un planta di separashon grandi ku ta nèt pariba di nos. E paso despues di esei tabata pa nos hasi algu ku e desperdisio ku ta resta i pa lokalmente nos por get rid di e produkto ku nos ta traha ku aktualmente ta gas. Nos tras e proyekto di gas ku ta nos tras awor aki a tarda pasobra nos a haña kontratiempo ku e fábrika ku a bende nos e produkto. Den e transkurso di e aña, e aña i mei ku a pasa, nos a transformá henter e planta ku a wòrdu ku nos a risibí for di e fábrika. Nos tata tin nos nos retonan, nos a resolvé nan un pa un, kada un di nan. Nos a sigui invertí hopi mas plaka ku tabata premirá. Nos a tuma mas tempu ku nos a premirá, pero al fin al kabo nos no a give up. Nos ta aki ainda i e zonido ku bo ta tende aki tras ta un planta ku ta trahando, ku ta produsiendo gas limpi ku aktualmente ta bayendo web. Awor bosnan bosnan ta gas ta wòrdu produsí, bosnan lo traha 24 ora pa dia òf bosnan ta traha sierto orario di dia anto akumulá e gas den un tanki òf algu pa asina no mester drai konstant? No, nos ta drai konstant, 24 shete, shete dia pa siman, tur dia nos ta drai. E planta aki aktualmente e parti di e forno tin par di luna kaba ta drei. E parti di gas mes tin algun siman ta drei konstantemente, hopi stabil i mi mester bisa nos ta hopi kontento di e logro ku nos a hasi te ku awor aki. Awor bosan tin intenshon di amplia pa komand'é pero falta material. Bon, na e momento aki e promé ampliashon ku nos ta bai hasi ta e otro dos unidatnan, pasobra nos tin tres unidat nos tras. Un ta funshonando aktualmente, nos ta bai pone e number un i e number dos, òf e number dos i number tres, kon ku bo ke mir'é, funshoná. Anto despues di esei ainda nos tin lugá pa ampliá pa bira pone shete, ocho, nuebe unidat. I ora nos yega na e kapasidatnan ei, bo ta papiando di e kapasidat kompleto di Aruba. Korekto, anto esei bosnan tin kontakto tambe ku Selimar òf awor esei ta e mesun pregunta ku mi a hasi awor na señor De Vee, pero bosnan ta bos tin kontakto òf bosnan ta enemigo den kompetensia total? Bos ta enemigo di otro? No, mi no ta wak asina. Wak, tin tin persepshon ku nos ta nos ke tokó. Esei no ta bèrdat. Nos ta aki pa nos yuda komunidat un banda. Klaro ku nos ta un negoshi ta obvio. I un negoshi tin ku drei. Pero semper, semper i te ainda nos ta habrí pa papia ku tur partido ku ke papia ku nos. Partido mi ke men kalke kompania, si ta Selimar, ta Dijkhoff, kua kompania ku ke traha ku nos, nos portanan ta habrí i semper ta ta habrí. Nos, nos, nos no tin enemigo wat dat betreft den e parti ei. I web ta kla pa risibí mas gas si boso amplia e kompromiso t'ei? E kompromiso ei t'ei i nos no por traha sufisiente gas ku web no por tuma. Mas gas nos traha, mas kontento nan ta. Problema di holó ki for nan ta un holó mortal pasobra ta tin algun keho algun dia pasá? No, e gas ku nos ta traha bo por kompar'é ku gas natural. E balor kalorífiko, manera nan ta yama e kos ei, ta mas abou ku gas natural, pero e ta kima den mes manera ku gas natural, ke mester ta kima hopi limpi. Pero nos no mester lubidá ku e planta aki ta un planta ku ta prosesá sushi. I manera mi a splika e resto dje grupo awe tardi, ta ku si bo wanta e barí di sushi den bo kushina sufisiente largu, bo ta bai haña su holó tambe. Ke men tur hende. Manera ku nan yena barí sushi den kushina nan ta pone pafó, pasobra nan no ke holó paden. Pero sushi tin holó inherent, manera nan ta bisa, i esei no ta bai. Nos ta un fasilidat di prosesá sushi, i men e semper lo bin ku un tiki holó. Banda di esei mi mester bisa si ku nos a pone hopi ekipo pa nos mitigá e holó di sushi mas tantu ku ta posibel. I nos no ta stòp di buska solushonnan mihó pa nos hasi un mihó trabou riba e punto ei. Paso, laga nos ser franko, nos tin ku traha den dia tur dia. Awor esei ta nos nos choice. Pero nos no ke pa E hendenan banda di nos tin molester di nos. Si nos por yuda pa no tin molester, nos lo hasi.